Massakkut multipedaleq atugara pisiarinikuuara koncerterigaangatta kuveraattarnerujussuaq atuukkami. Soorlu akisuallaanngitsoq kisianni soorlu aseroraluarpat angerlaruma honoraritsinni taama ittumik piseqqissinnaallunga oori nalunaarsoqarnanga. Soorlu kuveraaterujussuartarami. Ukua kuverartagaangamik soorlu una guitari. Nalunnginnakku kuveraannavianngitsunik nassarnikuuara oqinnerummat aamma. Taava massakkut uuma ullumikkut atugassaaq uuma iluaniippoq Marshall pedaleq. Ullumikkut atorpara. Taava soorlu una rytmistigivara distortionertalik. Taava una nummer 2 atorpara nipittuinnarlugu. Uuma nipaata assinga. Taava uaniitittarpara cleaner. Taava uaniittarpoq octave. Soorlu una kupeerlugu uunga ilisarpara. Soorlu imatut kupeerneqartarpoq. Story toorukku, tooqqiinnarlugu taava. Uani nipittuinnartarpara. Uani 50-iuguni taava uani 82 missaaniittarpoq. Soorlu uani. Taava una kupiiginnassuara uunga. Taava una effekteq. Effekt 2 uku assigiipput una varvertalik taava una. Uani ujaannassuara uunga. Mono pitch atorukku taava balance taava una tone ajunngilaq. Taanna shiftia minus 12-imiittarpara. Taava nipittulaartarpara una immaqalaannguaq. Ataatsikkoraangama nipiginnerulaartarami soloistinni taava una clean arlaannik tiguinnartarpara soorlu uanngaanneersinnaavoq. Ippassaani soorlu atugara una 3. Taava bankerukku 6 tungaanut 3-mi. Taava clean nuuppara uunga. Banki taava massakkut atorpara U6. Blackmoremik sanasimavara forstærkerimik allamik kisianni ullumikkut aajuna soorlu uani takusinnaavarput. Una. Pedali atugara Marshall. Taava forstærkeri aana atugara Marshalliugami. Imerniartarfinniikkaangatta, Marshall pedali atukkajunnerusarpara taava koncertini angisuunik soorunami nipit allaasarput guitari allat atorlugu. Taava treerniaratta una tulluunnerummat. Imaattoqarluni sajuttaateqarlunilu. Ullumikkut taanna atorpara una Fender. Taava soorlu mikrofoni aamma una aaqqittarparput qeqqaniittarami diskantia qataattua. Taava silamukartikkiartuaarlugu, nikisikkiartuaaraanni silammut. Bassinikkiartuaartarpoq, qataattua milliartuaarluni, taava qatittoriartorlu. Taava tassani nanitiinnartarparput. Equalizerinngikkaluarlugu. Qataatsikkunnaarlugu, taava basseqartinnagu. Mikrofoni nikisiinnarlugu aaqqillugu. Taava guitar mixerikkut bassuterujussuanngikkaluarlugu. Soorlu takkuna ullumikkut aana nipera. Taamatut nipeqarpoq. Ukua indie rockiugaluarput pikkorpiit kisianni aamma tulluartorujuusarput atorlugu taamatut. Guitar pedalikkut oqaluttuarinimininnguaq. Guitareqarpunga, studiami nikisinneq ajukkakka. Taava angalallunga atortakkakka immikkoorput tamarmik. Ilaa imaattarami soorlu pattangajaqarunik. Taamaattoq oqimaatsorujussuuvoq, overvægterujussuartarami, taava timmisartumik 20 kiluinnaq nassartoq. Uanga pisariaqarsorisanngimmat assigiinnaraluaramiuk uanga isumanni soorlu guitar ila taamannapilerujussuaq akilli ataasiinnarmik guitareqarluni aseroraluarpoq taarsernavianngilaq imatsiaani. Aamma guitar ila sanaartorneri killeqartarami apeqqutaalluni suna. Soorlu limitsiugunik. Imaassinnaavoq sanasimagaa ikassutit aalajangersimaqqissaartut. Taava guitarikka soorlu angallatikka taava studiami uninngasuaannartut. Studiamiitittarpakka kvalitet pitsaasut, pikkorpigissut, taava rackikujuit, taava guitarforstærkerit, pedalit assigiinngitsorpassuit. Siullermik 20-inik guitaraqarnikuuvunga massakkut. Quliinnanngortinnikuuakka inissaqartinnginnakka iluamik. Taava massakkut soorlu ukua Zoomeq, multipedaleq, taava Fendereq, Marshallerlu, taava pedali iluaniittut Marshallertorpara ullumikkut. Una puigoriarannguartaqarami iluani ikumalaarpoq immaqalaannguaq ersippoq. Taava tubemik ateqarpoq soorlumi. Nipaat naneqqissaarnikuugakku klisterpornernikuuakka. Nikiseqqerusunnanga, nikisikkukku allanngortussaagama nipaat, taava boosteqalaarpoq. Taava immikkut aamma boosteqqissinnaavoq uuma iluani. Soorlu aamma boosteri tamakkiivoq. Distortion saniatigut boosteqqittarakkit, taava pikkunarninngortarami nipaat. Taava uuma aamma imerniartarfimmi ilaanni imaassinnaasarpugut forstærkeri soorlu imaattoq atornagu, taava aamma kabinet soorlu. Una modulitaa ikiinnarlugu mikrofon aamma soorlu nuereerpoq. Assigiinngitsut uaniissinnaapput mikrofonikujuit. Taava mikrofoni ungasissusaa aaqqissorsinnaapput. Qatitussusaa mikrofoni sorliussanersoq. Kabinet una ikiinnarlugu. Taava massakkut qaminngatsippara aamma iluani aaqqitaateqarpoq forstærkerimik sorlermut indstillerneqarsinnaalluni. Taava soorlu uku studiami atorsinnaapput, uku anisui marlunngorlugit balancerikkat taavalu. Soorlu massakkut una monoinnaavoq anisaq ataaseq guitarforstærkeri pisariaqannginnami. Soorlu marluutinnissaa mono naammakkami. Taava mikrofonikkut soorlu una ullumikkut ataasiinnaavoq. Piumaguma marluutissinnaavakka taava stereotut nipeqartilerlugu avammut kisianni naammappoq ullumikkut. Atortaakka taamaattorusuppakka. Taamaaleriaannaavunga stativ atunngitsoq. Tassa.